Fat Loki. No, tío. Hai outro portugués, Fat Loki. Pero que me fixo moita gracia, que me puxo cala a puta da boca. Mira cantas estrelas ten Zeus, tío. Sí, cinco estrellas Zeus, dos Thanatos, un Xbalanque. Esta cousa complicada. Rodrigo PC Games 2 non ten nada. Maravilloso. E o Cupido nin sequera ten un arco. Ni avatar. E esta peña ten un marco de platino, non sei eu. Maravilloso. Cala a puta da boca. No, tío, ya está. Y se acabó la partida. Ah, bueno, xa. Pero vouno pasar ben con Rodrigo. Bueno, ahora estoy dicindo cosas da partida. Vale. Pues luego si protesta. Tiñas aí a Zeus, ¿no? Uh. Rouboume unha. Igual. Que me dices a mí? No, digo yo a Rodrigo. Non é nada amigable o Rodrigo, tío. No, la verdad es que es bastante cruel. Debe ter problemas personais, tío. Dice a Aramis, pero me he tenido que vaquear. Pois eu vouche facer o buff. Ya. Dios, Dios, Dios. Están todos rotísimos, tío. Por? Madre mía, Cupido. Que lle pasa ao Cupido? Lo que ha dicho. I need fucking mana. FML, okay, I'm done, bye. Big head. I need fucking mana. Fucking mana. Necesita fucking mana, tío. De onde será o tipo ese? Porque ten a U... Será alemán? Vete tú a saber, tío. Aquí están todos bastante taraos. Dice, I can read my name. Perfecto. que estoy aquí, chaval. Menos mal que estoy yo aquí. Ah, tamén está o Cupido que necesitaba fucking mana. You need fucking mana. No, necesito el puto rojo, en serio. You need fucking red. Eso es. Vamos ao fucking red. Perfecto. Mataron un aliado. GG, dice. 100 minutes, yeah, surrender. Vale, muteado. Um inimigo foi morto. Vou pa aí. Estoy muerto. Alguém no seu time Vale. morreu. No sé el Zeus a cuánto se ha quedado. Tío, si encima son todos tarados de sabe Dios qué país. Deben ser polacos. No, cada uno de un sitio. Pero Cupido e Yemoia. Cupido y Yemoia sí que deben ser polacos. E o outro é portugués. Quedou establecido ao inicio da partida. Igual te mintió. No, que falaba en portugués, tío. Pero logo Sí, pero porque escribo, o sea, o galego ten a grafía do español, sabes? Ya. Entonces pensará que é español. Estou aquí. Cuidado que está con... Nada, tirou beads. No, pero digo que está con gente. Pero tirou beads. Vale, perfecto. Como beads? A ellos será. Beads. ¿Quién tiró beads? Poseidón. Poseidón soy yo. Bueno, outro, o Zeus. I need fucking mana. Va Thanatos, cuidado. Estoy muerto. Joder, chaval. Hostia, eu tamén. Onda de matança. Um aliado foi morto. Tío, Cupido debe ter como 8 anos. Eu a elles. Oh, estou morto. Que me enchufas el rayito a mí también. Tío, terei que escapar, oh? O que fago? Suicídome. Si no escapabas ya, si ya te digo no escapas. Pero estaba intentando esquivar. No podes esquivar. Tío, que me deixes en paz. Se te comes o puto raio, cómelo. Vale, fin. Vou quedar quieto para que tú non sufres nada. Normal. Sí. No. Fas o que eu che digo e calas a puta boca, vale? Gracias. No. Pavo, queres que te mate? Tío, Cupido literalmente está enfadado, o sea... Porque necesitaba fucking mana. Yo es que me estoy picando porque aquí nadie sabe jugar. Eu sí, tío. No, vale, tú sí. A ver, a verdade é que sí que morrín nun bufo, pero eso foi hai tempo xa. No, I need fucking mana. Tío, que no saben jugar el resto. Xa, Que Guayú está perdiendo la línea sabiendo cuál era el pick del otro equipo. Xa. Cuidado, eh. Sí. I need fucking mana. Alguém do seu time morreu. Mataram um inimigo. Joder, macho. Pírate, pírate. Que nos revento. Your middle tower is under attack. Your left tower is under attack. Tío, está muy mal, mal, eh. Imagino. Cuidado, cuidado, no, no. Vamos a quedar izquierda. Ok. Um inimigo foi morto. Awesome. Mataram um inimigo. Tío, estoy muerto. Onda de matança. ¿Por? Porque me encontré de frente con el escudo de Zeus, tiro el rayo y ya está. No sé qué coño hacer. Que difícil é xogar Zeus, non? Sí, sí, es difícil. Onda de matança. Dentro de lo malo se está haciendo más la wave, así que... O Zeus. Está facendo el mal ou tú sempre fas mal? No, él la está haciendo. Al menos de cara a late, obviamente si no llegamos al late la está haciendo, vamos, perfecta. Pois me parece que iso é o que vai pasar, sobre todo tendo un Thanatos el. Sí, no, tío. A ver, eu vou a late. Yo tamén. Ya ves como te veo. Eu xa o collín sabendo que iba a ir a late, porque teñen un Thanatos, así que... Bueno, que nadie va a sobrevivir. Ao ser tú e eu, como digamos tú que no, sabes? A ver. Cuidado. Todo tuyo. Ok. Foi morto. Ayuda. Mierda. Que vaiche caer encima. Hostias. Pero para que te caiga encima a ti también, tío. Pa que non che caera me puxen, pero caeuche igual. Ya, pero me cae igual, tío. Tú tienes poca vida. No, porque foi polo outro, polo Zeus, tío, que meteu unha hostia. E non te iba a matar, e matoute caendo, sabes? Joder. Foi porque se combeou co Zeus, entendes? Alguém do seu time Vale. morreu. Ok, Que dices? está ben. Your middle tower is under attack. Dios, que malo é o Guan Yu. Your middle tower has been destroyed. O Cupido sigue rayado en plan, they got good soup, en plan, Yemoya, eres unha merda. Your middle tower Gep knows how to play Smite. En plan, Yemoya, tú non sabes xogar. Hostia, estaba moi feo. Your left tower is under attack. Please. Cutting stuff you can't even see. Dios, que pesado, tío. Colleno con Yemoya. Your left tower is under attack. Enemy missing middle. Enemy spotted. You just got kill shot. Cuidado. No, cuidado. No. Casi me mato. Tirei unha Aegis. Tío, que no, ten un daño que non é normal. Ah, pues ahora me mataron con la placa. Okay. Pero vai mal, ahora, non? Mm. Si, é verdade que está facendo unha Es que es horrible. Mataram um aliado. Que hace jugando ligas ese pavo? Your team has destroyed a tower. Menos um inimigo. Continue assim. Dios, e ahora outro retrasado. Estou pesado co de Gutsu. Está vivo. No. Buah, ya me mata este. Alguém do seu time morreu. ¡Hostias! Ah. La verdad es que están muy bien combeados ellos. Your team has destroyed a left enemy. Be careful. Your middle tower O outro tío é como un can de presa. Sí. No para, eh. É un famento do flameo, tío, é unha cousa. Nunca vin tal cousa, tío. Que me deu hasta pena a pobre Yemoya. Sabes, dice, eu son silver bronce e estamos nós na mesma liga, o sea que estes pavos tamén, sabes? Obviamente. Así que sabes, débese pensar que está con diamantes ou algo así. Puede ser. Dios. E o Guan Yu tamén se mete agora en plan, sí, repor, repor. Bueno, ahí tiene razón el Guan Yu. Cupido es malo. Casi muere antes contra las arpías del bufo morado. Eu morren contra unhas arpías. Tú siempre mueres contra unas arpías. ¿Eh? Sí, a veces sí, non sei por qué. Es el pan de cada día. Un poco me sorprende. Hostias. Bueno. Atrás. Único que hagamos con Fury. Sí, vamos, vamos. You can barely balance standing safe. Ah, hai alguén máis que non quere surroundear, debe ser a Yemoya. No, dos pa dos, tú y yo. No, eu non lle din, eh. Ah. Entonces, Así que debe ser a Yemoya. You just got shut down. Es que nadie lo para, eh. Nada, que se jodan. Por quererme reportar. La verdad es que es muy mal pick contra cara a cara. Mi madre viene. El fan. Deixa, deixa que morra. Otro, otro, otro ahí. Um aliado foi morto. Your left phoenix has been destroyed. Your Titan is under attack. Your middle phoenix is under attack. Your team has destroyed a right The chocolate mushroom pizza. You just got shut down. Você foi morto. Your middle phoenix has been destroyed. Case o mato. Top ulti, a verdade é que si, unha ulti de mil. Tío, eu polo menos estouno pasando ben. Probablemente el equipo con más mal rollo de la historia. Ulti in and die again. One. Go. Acadaré las stacks, las segundas stacks antes de acabar a partida, yo creo. Y sigue van metiendo. Só debo a 14 kills. Non che fai gracia, tío. Detective Cupido. Non me vexo porque me estou chorando da risa. Madre mía. Vaya banda. Vaya puta banda. Detective Cupido, hermano. The tide calls. Your right tower is under attack. Your right tower has been destroyed. Tampouco he visto a Gwen curar a nadie en toda a partida. Se acaba de tirar un activo así ao aire, tío. Un slow. Comprou un slow e tirou no aire. Ou foi a Yemoja? Ah, foi Guan Yu. Estás morto? Sí. Incontrolable. Pero voy a matar. Acabaram com a festa. O inimigo já era. Incontrolável. Segunda eliminação. Dois na sequência. Interrompido. Non me creo. Que pasa? Que locura. Um verdadeiro Que pasou? suicídio. Que habéis matado a todos. Home, que ahora xa estamos entrando en late. Además, tú fixeches moi ben, tiraches unha ulti moi boa. Hombre, yo antes de morir dije ulti, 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 ulti. Xa, xa. Que fai? Non. Cancel that. Okay, you rock. Attack middle tower. Retreat! Ooh, shiny. Your team has destroyed a middle enemy tower. Enemy ultimate incoming. Okay, Ai, que divertida esta partida. Vamos acabando la partida. No problem. Be right back. E encima estou xogando ben, o sea, que é unha cousa horrible. Encima? Ti xogando ben. Que eso pasa unha vez cada cinco derrotas. Ala, ala, ala. Tío, sabes que sí. Hola, tías. Eres peor que Yemoja, aí o deixo. Oye, non me insultes así que me quedo aquí callada. Que Yemoja é malísima, encima. No, en serio. O sea, se van a hacer de nuevo y no. Onda de matança. ¿No? A Gold Fury parece que no. Sí, yo también. ¿No? No, roubou, no. Increíble. Defend the Titan. Socorro. Pero... Yemoja facendo algo, tío. Madre mía. Que? Defender. Pero que? Um aliado Joder. Ulti. Mending waters. Pois sí. Totalmente. Que non matamos ningún, sabes? Si sois capaces de atender hasta que salga yo, tengo la ulti cargada. Nada. Dios, es que justo cuando me acerqué, se acabó tu stun, me mató. Que stun? O ulti, non? Non fuiste tú? No, non tirei ulti. No. Aliado foi morto. Veña, ahora sales, tío. Bueno. Ao final a mí non me reportan. Vamos. Vamos. Cupid Grove. Vamos. Eu a Yemoia non a vou reportar porque me deu pena, pero os outros dos... Coso. Aí está o Cupido outra vez.